Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Eh, fet de per existe sa? E we, pa kone. Atann, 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 mo cheke. Mo al google. Man! Hein? Sa dimans la, sa! Le 19 la, la, la? We. Mo mem pa ti kone enn dat spesifik pou fet de per. Me mo panse mem bann papa pa kone enn dat spesifik pou fet de per. We. E be kifer fet mama ek fet papa pa fer ansam mem dat? Kot mo kone mwa? Non, non, ki bann mama la, zot vinn mama avan? Kouma dir, papa la, li vinn papa avek dile, kouma dir, an retar, li vinn papa, li. Non, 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 kouma dir, papa la, li realize apre 3 semenn ki li vinn papa. To konpran? Dave, to bien la? Dave, eski to deza dir to papa to kontan li? Zanr to get li dan so blan lizie, to dir li, "Papa, je t'aime." Non. Non. Me mo panse li deza kone. To krwar li deza kone? Non, to ti pou kontan, twa, gete. Dime apre dime to pou vinn papa, twa. To ti pou kontan si zame to tann to bann zanfan dir twa zot kontan twa. Non, me lerla, get sa. Fer kouma dir, mo get mo papa, mo dir li, "Je t'aime." Lerla, li pou get mwa gro lizie, li pou panse mo gagn lafiev. E be ki kado to pou donn to papa, twa? Mo pa kone. E, mo'nn resi gagn kado pou mo papa. E, to pa fer kone nanye, mo ti kapav al ar twa trouve, to egois. E get sa, to ena de lipie, non? To kapav marse, to kapav al rod to prop kado tomem. E, mo fatige. E aret plengne do. Al aste kado to papa do. Monte. Ti kado pou to papa. Mo pran dan to kado mem, to pou trouve. E, mo tann twa, atansion, to pran dan mo kado la, mo finn dir twa.